Assalamu alaikum or welcome back to School of English by Musfeka. Today I'm going to tell you a story. The name of my story is A Queen Wants a Cat. A Queen Wants a Cat. There was a queen. একজন রানী ছিলেন. There was a queen. One day she called her maid. একদিন তিনি তার মেইডকে ডাকলেন. She said, Go, tell the king, I want a cat. যাও, রাজাকে বলো আমি একটা বিড়াল চাই. The maid met the cook. She said, The queen wants a white cat. Maid যিনি রান্না করেন তাকে বলা হয় কুক. তার সাথে দেখা হলো. কুককে বললেন রানী একটি সাদা বিড়াল চায়. The cook met the guard. She said, The queen wants a big white cat. কুকের গার্ডের সাথে দেখা হলো. গার্ডকে বলল রানী একটি সাদা বড় বিড়াল চায়. The guard met his mother. The guard said, The queen wants a fat white cat. গার্ড তার মায়ের সাথে দেখা করলো. সে বলল রানী একটি মোটা সাদা বিড়াল চায়. The mother met a farmer. She said, The queen wants two big white cats. মা একজন কৃষকের সাথে দেখা করলো. সে বলল রানী দুটি সাদা বিড়াল চায়. The farmer went to a shop. কৃষকটি একটি দোকানে গেল. He told the man in the shop, The queen wants a white cat and a black cat. সে দোকানের মানুষটিকে বলল রানী একটি সাদা বিড়াল এবং একটি কালো বিড়াল চায়. The man met a teacher. লোকটি একজন শিক্ষকের সাথে দেখা করল. He said, The queen wants a big cat and a small cat. সে বলল রানী একটি বড় বিড়াল এবং একটি ছোট বিড়াল চায়. The teacher met a girl. শিক্ষক একটি মেয়ের সাথে দেখা করল. He said, The queen wants a good dog and a bad cat. সে বলল রানী একটি ভালো কুকুর এবং একটি খারাপ বিড়াল চায়. The girl met her brother. মেয়েটি তার ভাইয়ের সাথে দেখা করল. She said, The queen wants a big dog and a small dog. সে বলল রানী একটি বড় কুকুর এবং একটি ছোট কুকুর চায়. The brother met the king's assistant. ভাই রাজার সহকারীর সাথে দেখা করল. He said, The queen wants a white dog and a black cat. সে বলল রানী একটি সাদা কুকুর এবং একটি কালো বিড়াল চায়. The assistant went to the king. অ্যাসিস্ট্যান্ট রাজার কাছে গেল. He said, The queen wants a tiger. সে বলল রানী একটি বাঘ চায়. The king became afraid. রাজা ভয় পেয়ে গেল. He fell down from the chair. সে চেয়ার থেকে পড়ে গেল. স্টোরিটা কেমন লাগলো তোমাদের কাছে? থ্যাঙ্কস ফর ওয়াচিং. আসসালামু আলাইকুম.